Heilmann aamma Rosing suliassaqaleraat inuusuttunut imigassartornissamik pinaveersaartitsinissamut isumassarsiortussanngorput. Heilmann Rosingilu tamanna iluatsissanerpaat? Rosing tamassa! Ja, Rosing tamassa! Kitaava kammalaat. Aluu kammalaat. Aluu kammalaat. Nå. Qanoq ippa, piareerpugut? Piareerpugut. Piareerpugut. Illimmi, illinnguarmi piareerpit? Tassa piareerpunga aamma uanga. Misilitseqqilereerikatappugut aasiit. Joo, sukkaqaaq taama oqarsinnaavunga. Aamma taava sukkalleraangammi ila. Aamma. Kisianni ullumikkut taanna eqqartorniangalerput. Kisiannili immaqa kissasserluta aallartiinnarutta. Kissasserluta aallartiinnallarutta. Taava takussagut, siullermik inissilluarartit. Taava pingaaruteqartorujussuuvoq, qungatsippit nikissinnaanissaa. Tassa siumulaaq. Siumulaaq. Taava qummut qiviassuutit. Aatsarlutillu. Taava misilillugu ammuussuutit aatsaqqaatigalutit. Taava talerperleq. Rosing. Aamma. Aamma. Torrak. Saamerleq. Massakkut. Aap, tassa taamak. Taava qungatsit aamma. Ammooqqummoraarlugu. Ammooqqaarlugu. Rosing, piareerputit? Piareerpit? Piareerpunga. Piareerpit? Piareerpunga. Piareerpunga. Piareerpit? Piareerpunga. Give me four. Eqqaamallugu piffissaq pingaarutilerujorujussuummat. Ukullu sisamat 5 sekundit iluanni. Piareertaarput, piareerpit? Piareerpunga. Sisamat, pingasut. Marluk, ataaseq, takanna Rosing. Qaa Rosing, sapinngilat, sapinngilat. Tre, Rosing, qaa ataasiinnanngorpoq, ja, Rosing. Tassa taamak, malugiviuk, malugiviuk. Rosing, tassa taamak. Taava suli pingaarneq massakkut, Rosing. Suli pingaarneq. 1957-imi russit præsidentiat Hvaldimir 40 sekundit iluanni nunguppaa. Illit 40 sekundit ataallugu nungussavat. Naleqartorujussuunavoq, qaa Rosing. Piareerpit? Piareerpit, Rosing? Piareerpunga. Taava aallartissuugut. Takanna, Rosing, qaa sapinngilat, sapinngilat, takorluunnaq imissanngilat, Rosing, nakkartiinnassavut, sapinngilatit, Rosing. Qaa, Rosing, Rosing, sapinngilat, sapinngilat, apuutiliippugut, Rosing, apuutiliippugut. 5 sekundit iluanni naammassereertarput, Rosing. Qaa samaatuavi, Rosing. Rosing, rekord. Ja, Rosing, Rosing. Ja, Flemming, tamassa. Alkoholkampagne. Flemming. Ingerlava. Oj, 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 tassa. Paasivarput timersortarneq pingaaruteqartoq, ilaa, Rosing? Rosing ajunngilaq. Rosing, Rosing, super duper, ha? Heilmannip Rosingillu iliuuserisartagai ilaarniaqinagit. Facebookikkut malinnaagit imigassarlu isummerfigalugu. Max 4 tassa naggat gl.